Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no tag nrho. Hnub no zoo siab uas kuv muaj sij hawm los tawm suab thiab los ntsib nej txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum no. Yog li no nyob rau lub sij hawm no kuj yog tias nyob rau lub sij hawm uas tus kab mob COVID-19 tab tom tshwm sim los dua zaum ob los yog tias hoj ob dua nyob thoob plaws rau hauv peb lub teb chaws no los yog tias thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no, ua rau peb tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas los yog tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus tsis tau tawm pais ntoj ncig nyob rau txhua txhia thaj chaw li peb lub siab xav thiab peb lub siab ntshaw. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo peb tsuas yog tias nyob rau hauv vaj hauv tsev nkaum tus kab mob COVID los yog kab mob sib kis los ntawm txoj kev ua pa no tas li xwb. Lub hnub ces nws zoo li ntev ntev, lub hmo los cas yuav txawj ntev tshaj plaws thiab. Ib hnub mas nim tsa qhov muag saib lub hnub lawm pes tsawg zaus los lub hnub khiav tsis txawj poob qho. Ib hmo nim tsa lub qhov muag los mus saib lub hli khiav lawm pes tsawg lwm los lub hli khiav tsis txawj dhau. Yog li no ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv kuj zoo siab hais tias tau los tawm suab tham rau saum huab saum cua no. Xws li hnub no kuv yuav los tham txog ib sab me lus tham los ntawm ib khub nkauj nraug los yog tias ib khub nkauj nraug txoj me kev hlub. Xws li no zaj me lus tham ntawm no kuv kuj yuav muab tis lub npe hais tias kab mob COVID tshwm sim ces kuv tau lub kua muag si. Zaj me lus tham no kuv yuav muab tham los ntawm ib khub nkauj nraug uas yog nyuam qhuav tshwm sim nyob rau lub sij hawm uas sai sai kiag los no xwb. Xws li tias qhov no nws yog tshwm sim kiag thaum tus kab mob COVID-19 no pib tshwm sim los xwb. Ces ua li no kuv yuav muab tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no nkawd ob lub npe tis hais tias tus txiv neej lub npe yuav muab tis hais tias Xav Ntsib, ho li ntawm tus hluas nkauj yuav muab tis lub npe hais tias Lug Kev Tsiv. Xws li Lug Kev Tsiv thiab Xav Ntsib nkawd kuj yog ob tug hluas nkauj hluas nraug los yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas los sib ntsib nyob rau lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog uas tsis zoo tshaj plaws thiab. Thaum hais tias Xav Ntsib thiab Lug Kev Tsiv nkawd los sib ntsib, ces kuj yog nyob rau lub caij lub nyoog hais tias Lug Kev Tsiv tus hluas nraug los nyuam qhuav muab Lug Kev Tsiv tso kiag lawm thiab. Ho Xav Ntsib tus hluas nkauj los nyuam qhuav muab Xav Ntsib tso kiag lawm thiab. Thaum no nkawd thiaj los sib paub los ua phooj ywg sib txawb dej siab. Tom qab thaum nkawd los sib paub li ntawd, Xav Ntsib yeej tsis tau paub txog hais tias Lug Kev Tsiv tus hluas nraug nyuam qhuav muab Lug Kev Tsiv tso. Tab sis mas nkawd kuj sib paub los tau li ntawm ib lub as thiv, ces Lug Kev Tsiv nws kuj ho qhia txog me ntsuj me ntsis rau Xav Ntsib. Thaum no Xav Ntsib paub hais tias Lug Kev Tsiv los tab tom los ntsib txoj kev taug los yog txoj kev hlub zoo nkaus ib yam li Xav Ntsib. Yog li no Xav Ntsib kuj yog ib tug tib neeg nyiam hu nkauj ua si, nyiam sau nkauj ua si thiab, tab sis mas Xav Ntsib kuj ho tsis tau yog ib tug tub hu nkauj. Thaum no Xav Ntsib paub tias Lug Kev Tsiv nws tseem nco nco nws tus hluas nraug thiab nws muaj mob siab rau nws tus hluas nraug kawg kiag, nws thiaj li niaj hnub hu nws cov nkauj rau Lug Kev Tsiv mloog. Muaj qee txoj nkauj ua rau Lug Kev Tsiv kuj muaj kev zoo siab, muaj kev kaj siab, tab sis muaj qee txoj nkauj ces Lug Kev Tsiv yim mloog kua muag yim poob, yim mloog kua muag yim los, yim mloog yim tu siab. Vim yog tias nyob rau txoj nkauj ntawd, nws cov ntsiab lus ntawm txoj nkauj mus raws nraim nkaus ib yam li Lug Kev Tsiv txoj kev hlub txoj kev ua zoo rau nws tus hluas nraug uas dhau mus ntawd. Ces nws yim mloog nws thiaj yim hnov hais tias ua rau nws lub kua muag los, yim mloog nws thiaj yim hnov tias ua rau nws yim tu siab. Thaum no nws thiaj paub txog hais tias nyob rau hauv ntiaj teb no tsis yog nws ib leeg uas thiaj muaj txoj kev hlub uas zoo li ntawd xwb. Nws xav lawm hais tias coob coob leej ntau tus yeej tsuas muaj txoj kev hlub uas tu siab ib yam nkaus li nws txoj kev hlub ntawd thiab. Los puas sis hais tias tus tib neeg uas sau txoj nkauj kiag no los ntshe nws yeej muaj txoj kev hlub uas zoo ib yam nkaus li nws thiab. Nws thiaj tsim tau txoj nkauj thiab cov ntsiab lus nkauj uas zoo ib yam li nws txoj kev hlub ntawd los. Yog li no nkawd ob leeg kuj yog los sib txhawb dej siab los ua phooj ywg los tau ib lub hlis txwm nkaus. Thaum nkawd sib paub los tau ib hlis txwm nkaus ntawd nkawd kuj tseem yog phooj ywg hais lus sib txhawb dej siab, nkawd kuj tsis tau muaj lub siab thiab tsis tau qhib mus rau txoj kev hlub li. Tab sis mas Lug Kev Tsiv tus hluas nraug, nws ho paub hais tias Lug Kev Tsiv los ntsib tau rau Xav Ntsib lawm thiab. Thaum no nws kuj khib thiab kuj mob siab hais tias cas nws nyuam qhuav muab Lug Kev Tsiv tso tsis tau muaj pes tsawg hli lug kev tsim txawm sis los mus ntsib tau ib tug hluas nraug lawm thiab. Vim hais tias xav ntsib los nws kuj zoo nraug tsis poob qab lug kev tsim tus hluas nraug ntawd npaum li cas thiab. Yog li no lug kev tsim tus hluas nraug thiaj li rov qab los hais rau lug kev tsim hais tias kom nkawd pib txoj kev hlub mus dua, thov kom lug kev tsim nws ho zam txim thiab muaj sij hawm rau nws tus hluas nraug es cia nkawd rov qab los muaj txoj kev sib hlub mus ntxiv. Thaum no lug kev tsim thiaj li hais rau xav ntsib hais tias ua li no xav ntsib ho xav li cas rau ntawm qhov nws tus hluas nraug rov qab los thov txim. Tiag tiag lawm, lug kev tsim tus hluas nraug los kuj yog ib tug tib neeg uas hais tias zoo thiab nkawd muaj txoj kev sib hlub los tau ntau ntau lub hli ntau lub xyoo dhau los lawm. Nyob li ntawd lug kev tsim los kuj tseem xav cim thiab khaws cia txoj kev hlub ntawd los yog tuav txoj kev hlub ntawd cia tsis xav ploj mus. Thaum no nws tus hluas nraug rov qab los thov txim kom nws zam txim, nws thiaj li los sab laj li no nrog rau xav ntsib. Thaum xav ntsib hnov thiab tau paub txog cov lus uas lug kev tsim los qhia rau nws lawm, nws thiaj li xav twj ywm rau hauv lub siab hais tias tiag tiag lawm, yeej tsis xav pub kom lug kev tsim rov qab mus zam txim thiab rov qab mus hlub nrog dua lawm. Tab sis nyob li ntawd xav ntsib nws ho muab xav rau nws tus hlub los yog nws tus hluas nkauj hais tias yog nws tus hluas nkauj ho rov qab los thov txim rau nws los ntawm lub siab dawb paug tej zaum nws kuj yuav rov qab zam txim thiab mus hlub nws tus hluas nkauj dua thiab. Thaum no nws thiaj li hais rau lug kev tsim hais tias koj ua tib zoo saib seb yog li cas, yog hais tias nws yeej los thov koj los ntawm lub siab dawb paug khuv xim neb txoj kev hlub tiag, koj zam txim rau nws los tau, vim yog hais tias neb yeej muaj txoj kev sib hlub los lawm. Ho yog tias nws tsuas lam los ua kom koj mob zog tas zog thiab xwb no los ntseeg hais tias koj tus kheej yuav nyeem tawm txhua yam ntawm nws, es koj mam li txiav txim nawb. Thaum no lug kev tsim thiaj li xav zoj hais tias tus tib neeg ntawd yog tus tib neeg uas yus ib txhis hlub thiab yus ib txhis nco lawm. Yog li no zam txim rau los yeej zoo. Lug kev tsim thiaj li tau teb rau xav ntsib hais tias yog nws yeej hlub tiag, tej zaum lug kev tsim yuav txiav txim siab rov qab mus hlub lawm. Thaum no xav ntsib thiaj hais rau lug kev tsim hais tias tsis ua cas, zoo heev li. Koj muaj hmoo uas koj tus hlub nws tseem rov qab los thov txim rau koj. Koj muaj hmoo uas koj tus hlub tseem rov qab los kom neb khaws neb txoj kev hlub, tuav neb txoj kev hlub cia. Koj yog ib tug neeg muaj hmoo heev, tsis zoo yam li kuv. Vim hais tias kuv tus hlub nws mus ntawm kuv lawm, ces nws yuav tsis rov qab los. Nws tsis pom txog hais tias kuv txoj kev hlub nws yog li cas, nws tsis rov qab los thov txim rau kuv. Tab sis koj tus nws ho rov qab los thov txim rau koj lawm, thov kom neb sib sib hlub tsis txhob muaj zoo li zaum uas dhau mus lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum no, lug kev tsim thiab nws tus qub hluas nraug los sis tias nws tus hluas nraug nkawd kuj rov qab los muaj txoj kev sib hlub sib paub li ntawd mus. Tau li ntawd ib lub hlis txwm nkaus, thaum lug kev tsim tus hluas nraug nws paub hais tias nws muab xav ntsib tshem tau hauv lug kev tsim lub siab mus lawm. Nyob ntawm lug kev tsim thiab xav ntsib nkawd yuav tsis muaj txoj hau kev los ua nkauj ua nraug tau ntxiv mus lawm. Nws kuj tig rov qab los ua siab phem rau lug kev tsim dua zaum ob. Thaum no lug kev tsim thiaj txiav txim siab muab nws tus hluas nraug tso plhuav cia mus, yam uas tsis khuv xim thiab tsis zam txim thiab tsis nco txog nws ib qho me me ntxiv lawm li. Tab sis lug kev tsim kuj ho tsis los qhib lub siab rau xav ntsib hais tias yuav los ua nkauj nraug nrog xav ntsib. Lug kev tsim tsuas yog los hais tias nyob li xav ntsib thiab lug kev tsim nkawd yuav yog ob tug phooj ywg uas sib pab sib txhawb dej siab nyob rau lub sij hawm ib tug twg ntsib txoj kev tsaus ntuj, ib tug twg ntsib txoj kev txom nyem. Ces nkawd los ua phooj ywg li ntawd los mus tau ib ntus tsis ntev tom qab, lug kev tsim kuj ho los mus ua ib txoj hauj lwm. Txoj hauj lwm ntawd los tau tsis tau ntev npaum cas, lug kev tsim kuj ho coj xav ntsib los mus thiab. Nkawd ob leeg kuj los mus ua ib txoj hauj lwm ua ke. Nyob rau lub sij hawm thaum nkawd los ua txoj hauj lwm no ua ke lawm, ces nkawd kuj muaj sij hawm tau sib ntsib, muaj sij hawm tau sib pom, muaj sij hawm tau mus ua ke nyob rau txhua txhua hnub thiab txhua txhua lub sij hawm. Nyob rau ntau ntau zaus uas lug kev tsim thiab xav ntsib nkawd pais ua hauj lwm, txawm yog siv sij hawm pais lawm ib hnub los yog tias mus lawm tsheej tag hmo mam rov qab los, los nyob li ntawd, xav ntsib yeej yog ib tug tib neeg uas muaj lub siab xav zoo zoo rau ntawm lug kev tsim tas mus li xwb, yeej coj zoo zoo, muaj tus cwj pwm zoo zoo. txhawm rau qhov kom xav ntsib tus phooj ywg uas yog luag kev tsis ntawd, tsis txhob muaj txoj kev xav tsis zoo rau xav ntsib. Vim yog hais tias yus yog ib tug txiv neej, yog tias yus nrog ib tug poj niam twg mus rau ib txoj kev deb los yog mus rau ib lub sij hawm lig lig lawm, yog koj tseem muaj tus cwj pwm zoo rau lawv pom, lawv yuav muaj lub siab, lawv yuav me siab hais tias tsam koj muab lawv mos muab lawv txhom ua dev ua npua li ub li no thiab. Yog li no, xav ntsib yeej coj zoo thiab zam txhua txhua yam no kom tsis txhob muaj tshwm sim nyob rau hauv luag kev tsis txoj kev xav tas mus li. Nkawd kuj ua ke li no los mus tau ib ntus tom qab. Thaum no luag kev tsis pom hais tias xav ntsib yog ib tug txiv neej los yog ib tug phooj ywg uas coj tus muaj cwj pwm zoo thiab coj xub phaj heev. Ho nyob li ntawm xav ntsib los kuj pom hais tias luag kev tsis yog ib tug hluas nkauj uas nws coj tus thiab muaj cwj pwm zoo, txawj hais lus luag ntxhi tas li xwb. Nyob rau ib lub sij hawm ntawd nkawd thiaj li dhau los mus muaj txoj kev sib hlub me ntsuj me ntsis. Thaum nkawd los muaj txoj kev sib hlub me ntsuj me ntsis tag ua ke ntawd lawm, ces luag kev tsis rau xav ntsib hais tias txawm li cas los nkawd twb yog hluas nkauj hluas nraug lawm, twb muaj txoj kev sib hlub li ntawd lawm, ces kom nkawd muab nkawd txoj kev nkauj kev nraug nthuav qhia rau ib tsoom phooj ywg los yog tej niam tej txiv tej nyab tej nus lawv ho paub txog tias nkawd yog hluas nkauj hluas nraug. Tab sis nyob rau ntawm xav ntsib nws ho xav txawv luag kev tsis, xav ntsib tau hais rau luag kev tsis hais tias yuav ua li ntawd tsis tau. Txawm tias nkawd muaj txoj kev sib hlub lawm los cia nkawd ob leeg thiaj yog tus paub tias nkawd muaj kev sib hlub xwb, ho li ntawm tej phooj tej ywg tej niam tej txiv tej nyab tej nus tej kwv tej tij kom lawv tsuas ntsia thiab pom hais tias xav ntsib thiab luag kev tsis nkawd yog ob tug phooj ywg uas muaj lub siab sib ncaj ncees xwb. Vim rau qhov tias ua li cas xav ntsib thiaj li hais li no? Ua ntej thaum nkawd los ua txoj ua ke, nkawd yeej teev cia rau ntawm nkawd ob tug kheej hais tias nkawd muaj lub hom phiaj rau tom ntej, txhawm rau kom hais tias siv lub sij hawm li ntawm 2 lub xyoos txog rau 5 lub xyoos kom nkawd mus txog nkawd lub hom phiaj. Yog hais tias nkawd mus tsis txog nkawd lub hom phiaj, nkawd yuav tsis tso txoj hauj lwm tseg thiab nkawd ib tug twg yuav tsis tso tes ntawm ib tug twg mus. Yog li no xav ntsib thiaj li tau teb li ntawd rau luag kev tsis. Thaum no tsis paub tias luag kev tsis nws ho zoo siab thiab tsis zoo siab rau qhov xav ntsib hais no los yog li cas, tab sis mas luag kev tsis kuj ntsiag to tsis teb tsis hais ib los li cas rau xav ntsib ntxiv lawm. Dhau li no los mus nkawd kuj yeej niaj hnub tau ua ke, niaj hnub tau mus sib ntsib, niaj hnub tau mus sib pom nyob rau ntawm txoj hauj lwm ntawd tas mus li. Los tau ib ntus tom qab kiag los txog thaum tus kab mob COVID-19 no tshwm sim kiag los mus ntawd, ua rau nkawd plam lub sij hawm tau mus ua ke, plam lub sij hawm tau mus sib ntsib, tsis tau sib ntsib ywj siab, tsis tau mus ua ke tas hnub li ntawd lawm. Tsis paub tias xyov yog luag kev tsis nws lees tsis tau qhov xav ntsib, tsis kam muab nkawd txoj kev hlub nthuav tawm rau tej phooj tej ywg paub los xyov yog nws muaj lwm tus hluas nraug lawm. Nyob rau ib hnub ntawd, luag kev tsis kuj los hais rau xav ntsib hais tias luag kev tsis yuav tsis tos xav ntsib txoj kev hlub ntxiv lawm. Vim yog hais tias nyob li ntawm xav ntsib txoj kev hlub nws tsuas yog ib txoj kev zais, zais tas mus li xwb. Yog li ntawd txhais tau tias yog ib txoj kev hlub uas nws tsis muaj tseeb tiag. Luag kev tsis yuav tsis nkim lub sij hawm, yuav tsis tos thiab yuav tsis muaj txoj kev xav dab tsi txog rau ntawm nkawd txoj kev hlub lawm. Es kom xav ntsib yeej meem muab txhua yam tso tseg thiab tsis txhob nco txog hais tias nkawd muaj txoj kev sib hlub, xav txog tias nkawd tsuas yog ob tug phooj ywg lawm xwb. Thaum no xav ntsib mam li los xav hais tias yog vim li cas kuv tus kheej twb tsis tau muaj kev txhaum dab tsi, ua li cas nyob nyob luag kev tsis ho yuav los hais li no. Tab sis xav ntsib kuj teb tsis tau ib lo li cas rau luag kev tsis thaum hnov luag kev tsis cov lus ua li ntawd tag mus lawm. Xav ntsib hais rau luag kev tsis hais tias txhua txhua yam ntawm wb txoj kev hlub nws yeej muaj tseeb li qhov koj thiab kuv wb sib hlub lawm tiag. Tsuas hais tau li no rau luag kev tsis xwb, tab sis mas luag kev tsis hais rau xav ntsib hais tias txoj kev hlub uas tsis muaj tseeb tiag ntawd nws yog txoj kev hlub uas tsis muaj tseeb tiag, kom tsis txhob xav txog thiab tsis txhob hais txog lawm thiab. Thiab ib qho ntxiv txawm yuav yog hais tias hauv lub ntiaj teb no yuav tsis muaj txog ib tug txiv neej li lawm los luag kev tsis yeej yuav tsis los xaiv txog xav ntsib thiab tsis los ua lub neej nrog xav ntsib, vim yog tias xav ntsib muaj txoj kev hlub uas tsis muaj tseeb tiag, txoj kev hlub uas muab nkaum muab zais xwb. Nws tsis muaj tseeb, Luag Kev Tsiv xav tau txoj kev hlub muaj tseeb tiag. Thaum no Luag Kev Tsiv kuj tig nraub qaum los rau Xav Ntsib thiab rhais ruam mus rau tom ntej lawm. Xav Ntsib kuj ua tsis tau li cas, thaum no Xav Ntsib kuj yog los zaum mob siab thiab tu siab nrog rau lub kua muag si nyob rau lub sij hawm ntawd. Tab sis txawm Xav Ntsib lub kua muag nws yuav si thiab yuav zoo li cas los Luag Kev Tsiv yeej tsis pom vim nws tsis tig los ntsia. Yog li no Xav Ntsib thiaj li ua ib siab rov qab los mus, thiab los mus nug tus kheej los mus xav hais tias, kuv tus kheej ho muaj kev txhaum li cas rau ntawm tus tib neeg uas kuv yeej hlub nws ntawd thiab. Tab sis txawm yog nug tau tus kheej npaum li cas, tau cov lus teb ntau npaum li cas los tsis muaj lub caij lub nyoog yuav tau hais qhia rau Luag Kev Tsiv mloog lawm. Yog li no, nkawd txoj me kev hlub nws kuj tau los mus xaus thiab los mus piav kawg rau thaum hais tias tus kab mob COVID tshwm sim, ces Xav Ntsib tau lub kua muag si. Yog li no, txoj me neej neeg los yog tias sab me lus tham ntawm Xav Ntsib thiab Luag Kev Tsiv nkawd txoj me kev nkauj nraug no, kuv yuav muab tham tawm suab los xaus li no. Thaum kawg no thov hais rau peb ib tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas uas nej tab tom tshwm sim muaj txoj kev hlub, tab tom tshwm sim muaj txoj kev nkauj nraug nrog rau tus neeg nej nyiam thiab tus neeg nej hlub. Yog tias hnub no nej muaj ib tug neeg twg uas nej nyiam, nej muaj ib tug neeg twg uas yog tus nej hlub lawm, yeej meem muab nej txoj kev hlub ntawd nthuav qhia rau teb rau chaw, qhia rau tej phooj tej ywg, rau tej niam tej txiv kom paub. Es tsis txhob ua zoo ib yam li tus phooj ywg Xav Ntsib no es muab txoj kev hlub zais cia rau nws thiab ib leeg paub xwb. Yog thaum nej muab zais cia zoo li no lawm xwb ces nej tus hlub yuav ua zoo ib yam nkaus li Luag Kev Tsiv txog thaum kawg, luag yuav yog tus mus ntawm nej, nej yuav tau lub kua muag si zoo ib yam nkaus li Xav Ntsib no. Es nej tsis txhob xyaum thiab tsis txhob ua zoo ib yam li Xav Ntsib no, nej thiaj li tau txoj kev hlub, nej thiaj tau nej tus hlub, nej tus hlub thiaj nrog nej nyob ntev ntev mus tas li. Yog li no zaj me lus tham kuv muab piav me me thiab luv luv los li no xwb. Thaum kawg no, thov zam txim los ntawm ob tug phooj ywg xws li tias yog Luag Kev Tsiv thiab Xav Ntsib, txawm hais tias kuv yuav muab neb sab me lus tham los yog neb txoj kev hlub no tham tau tsis meej tsis tseeb tsis ntxaws npaum li cas los vam thiab cia siab hais tias neb yuav tsis xav li cas rau ntawm kuv tus los tawm suab tham no thiab. Thaum kawg no ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus uas nej tseem coj caum thiab muaj lub sij hawm los mloog txog ntawm sab me lus tham no thaum pib los txog thaum xaus. Thov kom nej txhua leej txhua tus muaj kev noj qab nyob zoo thiab muaj dag muaj zog tawm tsam tus kab mob COVID 19 no. Tom qab kab mob COVID 19 dhau mus kom peb txhua leej txhua tus nyob ntsej muag lug ntxwb ntxhi thiab noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.